Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibi qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kita dikumpulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di tempat yang agung, di tempat yang mulia, di tempat di mana di situ disebutkan nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita mengagungkan nama Nabi Muhammad, berkat kita memuliakan nama Nabi Muhammad, berkat kita membesarkan nama Nabi Muhammad, mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan hidup kita berberkah berataan, mudah-mudahan anak-anak kita berberkah berataan, mudah-mudahan keluarga kita berberkah berataan, dan mudah-mudahan harta-harta kita berberkah berataan, dan mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan kita dikumpulkan di akhirat bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sedikit pemulaan muqaddimah daripada manaqib beliau, yang mana beliau ini dulunya mondok di pondok pesantren Darul Mustafa. Jadi beliau sebelum ada pondok pesantren Darul Mustafa, beliau sudah belajar dengan Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Jadi beliau ini angkatan kedua. Ibarat kita tuh ading kelasnya daripada Habib Munzir Al-Musawa. Habib Munzir pimpinan Majelis Rasulullah Jakarta. Jadi sidin ading kelas. Sebelum ada dibangunnya Darul Mustafa, beliau sudah belajar di sana. Dan beliau ini nama beliau yaitu Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Fakir Al-Umari. Beliau adalah zuriat daripada Sayyiduna Umar ibn Khattab, yaitu sahabat daripada sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau mempunyai kakek, nama kakek beliau Sayyidina Umar ibn Mubarak. Itu kai beliau, yang mana kai beliau ketika bahaji dan berziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ternyata ada orang yang kada ketujuh dengan orang yang memuji kepada Nabi Muhammad dan para sahabatnya. Lalu orang tadi itu mengundang kai sidin. Ujar orang Mekah tadi, ujar orang Madinah, pian ulun jamu di rumah ulun. Sekalinya sampai di rumahnya orang nang kada ketujuh sama Rasulullah, di rumahnya orang nang kada ketujuh lawan sahabat Rasulullah tadi, sekalinya bukan dijamu dengan makanan, akan tetapi dijamu lawan gunting, lawan parang. Karenanya kada ketujuh orang tadi itu lawan Kaisidin, karena Kaisidin memuji Nabi Muhammad SAW. Jadi ujar orang tadi itu, pian ini hendak gunting kah hendak parang? Kalau hendak gunting, ulun gunting lidah pian. Kalau hendak parang, ulun sembelih gulu pian. Ujar sidin, kalau disembelih aku mati. Ujar sidin, ujar Kaisidin yang ketujuh, kalau disembelih aku mati. Jadi aku memilih lidahku digunting aja. Sekalinya digunting oleh orang yang kada ketujuh lah Nabi Muhammad tadi itu. Akhirnya pas digunting lidahnya tadi itu, pagat lidah Kaisidin. Sekalinya lidah tadi itu dibawa ke makam Nabi Muhammad SAW, ke kubur Nabi Muhammad SAW. Sampai di kubur Nabi Muhammad SAW, di makam Nabi Muhammad, mengadu Kaisidin. Ujar Kaisidin, wahai Rasulullah, ulun hanya kawa memuji lewat hati ulun, kada kawa ulun memuji pian pakai lisan lagi.
karena lisan ulun digunting lawan orang nang kada katuju lawan pian. Sakalinya malamnya bulik sidin, pas bulik di dalam guring sidin, antara guring lawan bangun, bermimpi berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sini lidah ikam yang digunting oleh orang yang kada katuju lawan aku. Diambil oleh Rasulullah lidahnya tadi itu di tangan sidin, ilat, bahasa Inggrisnya ilat. Diambil oleh Rasulullah yang ada di tangan sidin tadi ilatnya. Imbah diambil, dimasukkan lagi ke dalam montong kai sidin tadi itu. Dimasukkan ke dalam mulut kai sidin. Ternyata subhanallah, bobulik pulang nang kayak asal lidah tadi itu. Pas bangun, ternyata dasar bujur bobulik lidah kai sidin tadi itu tebulik nang kayak asal. Bahari kan ada operasi di rumah sakit. Tebulik nang kayak asal. Sekalinya hendak bahaji pulang sin untuk kedua kalinya. Sampai bahaji dan di situ tuntung bahaji ziarah makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memuji lagi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ada kekanakan halus pulang. Jadi kekanakan halus tadi hendak menjamu juga, wahai Syekh, karena pian memuji Rasulullah ulun jamu di rumah ulun. Sekalinya dijamu. Di tengah perjalanan sidin takutan kalau pina digunting pulang ilet sidin. Kalau pina digunting kedua kalinya takutan. Ujar kakanakan tadi, wahai Syekh, pian jangan takutan. Ulun hendak menjamu pian di rumah. Ternyata sampai di rumah kakanakan tadi ada warik ganal di muka rumah kakanakan tadi itu. Hendak merungkau Sayyidina Syekh Umar ibn Mubarak tadi itu. Hendak dirungkaunya oleh warik tadi itu. Sekalinya ujar Sayyidina Umar bin Mubarak, wahai anak kecil, ini warik ini siapa? Kadanya warik pang kera. Ya kala, siapa kera ini? Ujar kakanakan tadi itu, ini kera ini adalah abah ulun. Yang mana abah ulun bahari pernah menggunting ilat pian dan abah ulun ini katulahan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhirnya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi kera atau warik tadi itu. Jadi dikutuknya tadi itu jadi warik nang menggunting ilat tadi itu. Makanya kalau kita mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah diagungkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itu pakaian sidin orang soleh Sayyidina Umar ibn Mubarak tadi itu. Dan perlu kita ketahui, beliau Syekh Ahmad, beliau pernah kada guring malam selama 14 tahun. Kada guring malam selama 14 tahun. Jadi beliau ini selama 14 tahun kada guring malam. Mun kita 3 hari aja kada guring malam. Bisa kada kau dicangangi orang. Lalu hendak mau berkelahi aja. Kalau sidin 14 tahun kada guring malam. Jadi luar biasa. Apa gawian sidin guru? Kada guring malam. Gawian sidin baca kitab, gawian sidin mutolaah malam, gawian sidin beribadat. Gawian sidin tadi itu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan berkat sidin masuk ke kampung kita, beliau datang ke kampung kita, mudah-mudahan beliau kau menguatkan iman kita sekampungan berataan. Mudah-mudahan kampung kita berberkah dengan adanya sidin, dan mudah-mudahan bala dan musibah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala di kampung kita Perenggian tercinta ini. Amin ya rabbal alamin. Langsung aja disambung ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah jami' hadhihi al-qulub ala ma yardhihi wa yardhi habibihi al-mahbub sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan kita dengan perkumpulan hati yang indah dengan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la syahadatan yu'rubu biha al-lisan amma tadammanahu al-janan min at-tasdiq biha wal id'an. Dan aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan tidak ada
dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa taala yang memberikan segalanya. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu rahmatan lil alamin. Dan aku bersaksi, kata beliau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sekalian alam semuanya. Wa ja'alahu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpin daripada nabi-nabi dan rasul. Wa ikhtassahu wa faddalahu ala sa'iril anbiya wal mursalin wa ja'alahu khairul anbiya'i wal mursalin. Dan Allah Subhanahu wa taala mengkhususkan, mengistimewakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi pemimpin nabi-nabi dan segala rasul. Wa ja'ala ummatahu ummatun marhumah, ummatun mukarramatun mu'azzamatun 'inda Allah Subhanahu wa taala binabiyina Muhammadin alaihi salatu wassalam. Dan kita semua dijadikan umat yang mulia, umat yang agung, yaitu terdapat karena sebab daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang agung. Qala subhanahu wa ta'ala kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kalian semua, kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada sebaik-baiknya umat manusia, dan kalian adalah mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ja'ala Allah Subhanahu wa taala min awsaf hadhihi al-ummah al-muhammadiyyah أنهم يتعاونون على البر والتقوى ولا يتعاونون على الإثم والعدوان. Dan untungnya kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita diperintahkan untuk saling tolong menolong di dalam takwa, di dalam iman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita menjauhi daripada larangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak menolong. Wa antum fi hadzal majlis al-mubarak thullatun wa qalilun min ummati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam جالسون في هذا المجلس على التذكر والتذكير والنفع والانتفاع. Dan walaupun dalam keadaan kita ini jumlahnya walaupun tidak seberapa daripada umat Nabi Muhammad SAW yang di luar sana, akan tetapi kalian semua pada malam hari ini mengingat Allah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa antum fi hadzal majlis al-mubarak tastamturuna rahmatallahi subhanahu wa ta'ala. Dan kalian, ketika kalian duduk di sini, maka kalian semua mendapatkan rahmat yang bercucuran daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadhihi al-majalis majalis qulubun wa arwah, laysa majalis ajsad. Dan majlis ini adalah majlis yang dimana dikumpulkan hati dan roh-roh kita, bukan hanya daripada jasad kita dikumpulkan di sini. Ya man hadarta fi hadzal majlis al-mubarak, احضر قلبك لأجل الله سبحانه وتعالى لأنه ينظر إلى القلوب جل جلاله وتعالى عظمته. Maka ketika kita hadir di majlis seperti ini, maka kita sepantasnya untuk menghadirkan hati kita untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah Subhanahu wa taala la yanzur ila suwarikum wa la yanzur ila ajsadikum walakin yanzur ila qulubikum wa niyyatikum. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak memandang daripada rupa, bungas atau jeleknya kita, akan tetapi yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hati dan niat-niat kalian. Wala tuhyal qulub illa fi mithli hadhihi al-majalis al-mubarakah. Dan hati kita bakal hidup karena kita bisa hadir di majelis semacam ini. ولا تزداد ولا يزداد الإيمان في هذه القلوب إلا بحضور مثل هذه المجالس المباركة. Tidaklah bertambah iman di dalam hati kita melainkan kita senang hadir majelis semacam ini pada malam hari ini. هذه المجالس المباركة هي غذاء للروح. Karena majlis yang penuh dengan keberkahan itu adalah makanannya roh, kata beliau. كما أن للجسد غذاء فغذاء الأرواح والقلوب هذه المجالس المباركة يا عباد الله. Sebagaimana kata beliau, jasad kita perlu makan, perlu minum, dan roh kita pun perlu makan dan perlu minum. ولله سبحانه وتعالى في هذه المجالس نظرات ومن نظر الله إليه لا يعذبه أبدا.
Dan di majelis tersebut pasti ada pandangan Allah Subhanahu wa taala, dan jika seseorang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala maka seseorang tersebut tidak menyesal selama-lamanya. يا من يشتكي قسوة القلب احضر إلى هذه المجالس وإن شاء الله يحيي الله قلبك بالإيمان. Barang siapa, kata beliau, yang hatinya galau, maka sering-sering hadir majelis seperti ini, maka bakal hilang kegalauan kita semua. يا من يشتكي الهموم والغموم احضر إلى مثل هذه المجالس ترى أثرها وخيراتها وبركاتها إن شاء الله. Maka jika seandainya kita pusang, kita tadi itu ngarannya stres, maka bawa ke majelis semacam ini, maka insya Allah stres atau pusang kita tadi itu bisa hilang. يا من أردت محبة الله ومحبة رسوله احضر إلى مثل هذه المجالس فهذه المجالس مجالس المحبوبين. Barang siapa yang menginginkan cinta kepada Allah dan cinta kepada Nabi Muhammad SAW, maka hendaknya seseorang tersebut senang hadir di majelis semacam ini. هذه المجالس تقربنا إلى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Karena majelis semacam ini bisa mendekatkan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذه المجالس تزيدنا شوقا إلى نبينا عليه الصلاة والسلام. Dan majelis semacam ini bisa menjadikan kita menjadi rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقد قال عليه الصلاة والسلام وشوقاه لأحبابي قال الصحابة يا رسول الله ألسنا أحبابك. Kata baginda Nabi Muhammad SAW, ya syauqah, wahai yang aku rindukan. Kemudian sahabat mendengar, siapa yang dirindukan engkau wahai sahabat? Apakah tidak kami yang engkau rindukan wahai Rasulullah? قال أنتم أصحابي أما أحبابي يأتون في آخر الزمان يتمنى أحدهم أن يراني ولو بذل نفسه وماله على ذلك لبذل ذلك. Yang aku rindukan bukan engkau wahai sahabat-sahabatku, kata Nabi Muhammad, akan tetapi yang aku rindukan adalah orang-orang yang berada di akhir zaman. Mereka tidak pernah melihat aku, akan tetapi mereka kuat imannya kepada aku, kata Nabi Muhammad. وقال عليه الصلاة والسلام طوبى لهم يحيون ما أمات الناس من سنتي. Maka beruntung, kata baginda Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang mengamalkan daripada sunnahnya Nabi Muhammad SAW. نحن في هذا الزمان في آخر الزمان زمان الفتن والمحن والأمراض والأسقام. Ini zaman kita sekarang, zaman penyakit, zaman macam-macam, zaman musibah, zaman yang mana di akhir zaman ini banyak musibah-musibah yang kada jelas. ولا ينجينا من هذه المصائب أو من هذه الأمراض أو من هذه الفيروسات إلا حضور مثل هذه المجالس المباركة. Termasuk daripada yang bisa menghilangkan daripada virus atau virus corona misalnya, yang menghilangkan bala tersebut adalah hadirnya kita di majelis semacam ini. لأنها لا تحصل الأمراض ولا تحصل هذه الفيروسات إلا بسبب الذنوب. Karena penyakit atau virus itu tidak bisa mendekat kecuali orang itu emang banyak dosanya kepada Allah Subhanahu wa taala. ولا يرفع هذه الأمراض أو هذه الفيروسات إلا التوبة والرجوع إلى الله. Dan yang bisa menjadikan virus itu pergi atau hilang, maka sesuatu tersebut adalah yang bisa menjauhkan tersebut adalah termasuk daripada hadirnya kita pada malam hari ini. فيجب عليكم بارك الله فيكم أن تلتزموا وأن تجلسوا في مثل هذه المجالس المباركة. Maka beruntung bagi kita semua hadir pada malam hari ini dan kita senang daripada majlis pada malam hari ini. ونسأله أن يبارك في من أسس هذا المسجد المبارك أو ساعد في هذا المسجد المبارك أو حضر في هذا المسجد المبارك والقائمون على هذا المسجد المبارك. نسأل الله أن يرزقهم الصحة والعافية التامة. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan bagi orang yang memakmurkan masjid ini, bagi orang yang hadir di masjid ini, bagi orang yang duduk di masjid ini, bagi orang daripada orang-orang pengurus masjid ini, mudah-mudahan disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kata beliau. هذه المساجد التي هي أحب البلاد إلى الله سبحانه وتعالى في الأرض.
Karena kata baginda Nabi Muhammad SAW, tanah yang paling dicintai oleh Nabi Muhammad SAW, bumi yang paling dicintai oleh oleh Nabi Muhammad SAW, yaitu masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala. فطوبى وبخت من ساعد أو ساهم في هذا المسجد المبارك أو في غيره من المساجد المبارك فإن له الأجر إلى يوم القيامة. Maka beruntung, kata beliau, orang-orang yang ikut andil di dalam masjid ini, maka orang tersebut bakal beruntung selamat dunia sampai akhirat. ومن ساعد ولو بلمبة واحدة فإنها تستغفر له إلى يوم القيامة. Walaupun orang tadi itu hanya menyumbang lampu sebiji aja, ketahuilah, kata beliau, bahwasanya sebiji lampu tadi itu memintakan ampun kita kepada Allah Subhanahu wa taala sampai hari kiamat. فإن من يعمل مثقال ذرة خيرا يراه مثقال ذرة يراها في الميزان. Dan barang siapa yang beramal baik, maka dia akan melihat amalan tersebut nanti di mizan, di timbangan di akhirat. الحمد لله الذي جعلنا من أمة النبي محمد عليه الصلاة والسلام. Maka segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita هذه dijadikan umat الأمة Nabi Muhammad sallallahu alaihi المرحومة wasallam. الذي رحمه الله بنبينا عليه الصلاة والسلام. Karena umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah umat yang sangat dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فيعمل أحدنا عملا قليلا لكن أجره عند الله كبيرا ببركة نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Pekerjaan kita mungkin sedikit, akan tetapi karena sebab kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala berlipat-lipat ganda. فيا من حضرتم في هذا المجلس المبارك أبشروا بالخير والبركة والصحة والعافية. Maka beruntung, berikan kabar gembira untuk orang-orang yang hadir, bahwasanya orang-orang yang hadir di majelis ilmu semacam ini diberikan kesehatan dan keafiatan daripada Allah Subhanahu wa taala. ابشروا إن شاء الله بقضاء حوائجكم وغفران ذنوبكم ببركة نبيكم محمد عليه الصلاة والسلام. Maka ambil kabar gembira, kata beliau, bahwasanya orang-orang yang hadir di majelis semacam malam ini, maka seseorang tersebut semuanya dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. فإن أعمالنا تعرض على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Karena semua amal-amal kita ketika kita malam Senin, maka amal-amal kita dilihatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وبالخصوص في مثل هذه الليلة المباركة ليلة الاثنين عرض خاص على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Khususnya pada malam Senin, amal-amal kita dilihatkan, ditampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini amalan kita. فتقول الملائكة يا رب فلان وفلان وفلان وفلانة وفلانة حضروا في مسجد كذا بعد صلاة العشاء يقرؤون سيرتك يا رسول الله. Bahwasanya malaikat datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini si Ano tu bebinian, si Ano tadi itu wahai Rasulullah sembahyang Isya di Masjid Al-Hadis ini. Kemudian inya tadi itu membaca maulid daripada kisah-kisah pian wahai Rasulullah. فيفرح منكم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Maka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bergembira melihat kita berkumpul memuji beliau. إنما يفرح قلب رسول الله مثل هذه المجالس ومثل هذه المآنس المباركة. Maka sesuatu yang bisa menggembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah perkumpulan kita pada malam hari ini, yaitu memuji, mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقد ورد عنه عليه الصلاة والسلام تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس فيغفر الله لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا المشرك والمشاحن أجارنا الله وإياكم من ذلك. Maka semua ketika malam Senin dan malam Kamis, semua dosa-dosa umat Nabi Muhammad SAW diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, kecuali orang-orang yang musyrik di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan dukun kada diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. المشاحن الذي بينه وبين أخوه منازعة على أمور الدنيا. Dan musahin tersebut adalah orang yang tidak bisa diampuni dosanya tersebut adalah orang-orang yang bertikai, berdua bading berkelahi atau tetangga berkelahi atau beding sanak berkelahi, maka ketahuilah sesuatu tersebut dosanya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa warada anhu alaihi salatu wassalam anna salat al-mushahin la tajawuz al-shibr la tuqbal 'inda Allah hatta yatasamahun. Solatnya orang yang bertikai, beding sanak berkelahian, maka itu solatnya tersebut tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan solat tersebut hanya tergantung sekilan daripada kepalanya.
ولا ينبغي للمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 أيام. Maka sepantasnya bagi kita orang muslim jangan sampai kita kadang merawa daripada dingsanak kita lebih daripada 3 hari. فإن المشاحن لا يتقبل الله منه لا صلاة ولا صيام ولا دعاء ولا استغفار ولا صدقة حتى يتسامحون فيما بينهم البين. Orang-orang yang bermusuhan itu salatnya tidak diterima, puasanya tidak diterima, hajinya tidak diterima. Kapan diterimanya? Ketika dia berdamai keduanya baru diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. وإذا نزلت الرحمة في مثل هذه المجالس المشاحن لا يكون له نصيبا ولا حظ من ذلك حتى يستمحا. Bahkan kata beliau, daripada orang-orang yang bertikai, bermusuhan atau berseberangan, orang tersebut tidak akan mendapatkan bagian besar yaitu pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. فيجب علينا المسامحة وإذا أتاك أخوك معتذرا إليك فاقبل عذره. Maka wajib salah satu daripada orang bertikai tersebut salah satunya harus mengalah kata beliau. فإن الذي لا يقبل العذر والعياذ بالله يغضب الله عليه ويلعنه. Maka orang-orang yang senang bertikai atau berseberangan tersebut, maka seseorang tersebut dapat laknat daripada Allah Subhanahu wa taala kecuali dia bermaaf-maafan. ومن بات وهو وأخوه متشاحنين تلعنهم الملائكة حتى يصطلحا. Dan bahkan kata beliau, orang yang bermusuh-musuhan sampai dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala sampai dia tidur dan dia tidurnya tadi itu dalam keadaan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. هذه شريعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إذا أردناها. Inilah syariat anjuran daripada baginda Nabi Muhammad SAW supaya orang-orang yang bertikai tadi damai. هذا منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inilah yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فيجب علينا المسامحة فيما بيننا والتراحم فيما بيننا والتعاون فيما بيننا البين. Maka wajib di antara kita bermaaf-maafan. Kalau ada kesalahan harus bermaaf-maafan. Jangan sampai senang daripada bertikai. قال عليه الصلاة والسلام من لا يرحم لا يرحم يوم القيامة. Orang yang tidak mencinta, orang itu bakal tidak dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala yaumul qiyamah. والراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Dan orang-orang yang bersayang-sayangan itu pasti dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan langit dan bumi pun menyayangi mereka dengan orang yang senang bersayang-sayangan tadi itu. Idza aradna rahmatullah an nataraham fima bainana al-bain. Jika seandainya kita ingin rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, maka jaga daripada persaudaraan kita. Al-ghaniyyu yusa'id al-faqir. Karena misalnya ada orang sugih jisidin membantu lawan nang miskin. Al-qawi yusa'id al-dha'if. Orang nang kuat bantu nang lemah jisidin. Hakadha hadhihi syariat nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Dan begitulah itu yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala alaihi salatu wassalam li sayyidina Abu Dzar, ya Aba Dzar, idza dabaghta marakatan fakthir ma'aha wa ta'ahad jiranak tafaqqad al-jiran. Maka kata baginda Nabi Muhammad SAW, wahai Abi Dzar, jika seandainya engkau mengolah gulai, memasak gulai, maka wahai Abi Dzar tambahi lagi kuahnya supaya tetangga tadi itu dapat merasakan masakan ikam tadi itu. Jangan makan sorangan. Wa jaa fil hadits man bata syab'an wa jaruhu jay'an wa huwa ya'rif bidzalik wal 'iyadu billah la yadkhulul jannah. Maka tidak akan masuk surga bagi orang yang tidur dalam keadaan kenyang, akan tetapi tetangganya dalam keadaan lapar, dan dia mengetahui tetangganya dalam keadaan lapar, maka seseorang tersebut tidak pantas untuk memasuki surga Allah Subhanahu wa taala dan akan dikirim ke dalam neraka. Ar-rahmatu fima bainakum al-bayn. Barakallahu fiikum wa zadakumullah imanan insyaallah. Dan mudah-mudahan kita dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan iman kita dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah, hadha al-majlis al-mubarak yadullu ala annakum mutarahimina wa annakum mutaalifina wa annakum murtabitina wa annakum kal jasadil wahid. Masya Allah, kata beliau, bukti kita bersatu
semua, kata beliau, yaitu dengan hadirnya kita di majelis ini adalah bukti kita bersatu, artinya kita bersayang-sayangan berataan di sini. Wa awsikum bis salawatil khams fi jama'ah la tafut ahadukum fardhan min furudillah subhanahu wa ta'ala. Dan jangan sampai ujar sini meninggalkan salat berjamaah, kalau bisa salat tersebut berjamaah, jangan sampai salat sorangan. Wa la yatakhallaf an salatil jama'ah illa munafiq wal 'iyadu billah. Dan tidaklah orang itu meninggalkan daripada salat berjamaah, maka orang tersebut tidak mendapat bagian daripada Allah Subhanahu wa taala pahala. Fayajib alaina an nahyi masajidana wa an nahyi buyutana bi dzikrillah wa bis salati ala nabiy alaihi salatu wassalam. Maka wajib bagi kita menghidupkan daripada kampung kita, menghidupkan daripada negeri kita, yaitu dengan bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-bait alladhi yusalla fihi ala Rasulillah takun fihi barakatun fil rizq wa barakatun fil aulad wa yarfa Allah anhum jami' al-amrad insyaallah. Maka kata beliau, rumah yang di situ disebutkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu orang-orang yang di dalam rumah tersebut bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka rezekinya diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anaknya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa innal biyut alladhi yuqra fiha al-Qur'an wa yudhkar fiha an-nabiy alaihi salatu wassalam tataraddadu ilaiha al-malaikatul kiram. Dan rumah yang di rumah tersebut dibacakan Al-Quran, malaikat keluar masuk daripada rumah tersebut mencek daripada orang-orang yang baca Quran. Al-biyut alladhi la yuqra fiha al-Quran wa la yusalla fiha ala nabi takun fiha asy-syayatin wal 'iyadu billah. Maka kata beliau, rumah-rumah yang tidak pernah di situ dibacakan Al-Quran, tidak pernah di situ dibacakan Maulid Nabi Muhammad, tidak pernah di situ ada orang bersalawat, maka ketahuilah rumah itu jisilin bahantu rumah tu. Fa idza aradta baituka baital barakah salli fihi ala nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Maka jika seandainya hendak rumah kita tadi itu penuh dengan keberkahan, maka rancak-rancak ujar sini di rumah tadi itu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. wasallam. Idza aradta an yubarik Allah fi zawjatak wa fi auladak faj'al baitaka mahall as-salat ala nabi alaihi salatu wassalam. Jika seandainya bini pian hendak ranai kada rancak bemamai, maka banyak-banyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fas-salatu ala nabi nurun lil qulub wa nurun lil buyut. Karena salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah cahaya hati dan cahaya bisa menerangi rumah kita. Qala alaihi salatu wassalam nawwiru manazilukum bis salati alaihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terangilah rumah kalian dengan bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terang rumah kalian. Nas'alullah an yaj'al ijtima'ana ijtima'an marhuma insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dengan perkumpulan yang penuh kasih sayang. Wa nas'aluhu an yanzur ila al-hadirin wal hadirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni kita seberataan. Wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala qabul a'malina wad da'awat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima daripada amal-amal kita dan doa-doa kita. Wa nas'aluhu fi hadhihi as-sa'ati al-mubarakah nadrah yuslih biha qulubana wa yazidna imanan wa narzuqu wa nas'aluhu husnal khatimah. Mudah-mudahan hati kita dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pandangan rahmat, dan kita tersebut di dalam hati kita penuh dengan kasih sayang kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala ya Allah binadrah min al-'ain ar-rahimah tidawi ma bina min amradin saqimah. Ala ya Allah binadrah min al-'ain ar-rahimah tidawi ma bina min amradin saqimah ya arhamar rahimin. انظر إلى هذه القلوب املأها بالإيمان املأها بالمحبة واليقين. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة وفي هذه الساعة المباركة ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك في القائمين على هذا المسجد المبارك، اللهم زدهم إيمانا وزدهم محبة ويقين يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. استجب دعانا، حقق رجانا، حسن أخلاقنا، وسع من الحلال أرزاقنا، هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
واجعلنا للمتقين إماما آمين. واحشرنا في زمرة المتقين آمين. احشرنا في زمرة المتقين آمين. اجعلنا مع سيد المرسلين آمين. في الفردوس الأعلى يا رب العالمين آمين. يا الله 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 اجعلنا من المقبولين آمين اجعلنا من المقبولين آمين اجعلنا من المقبولين آمين بوجاهة سيد المرسلين آمين. يا رب العالمين آمين. يا رب العالمين آمين. يا رب العالمين آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dan kita tahu seberataan sudah bahwasanya beliau ini luar biasa orangnya, yaitu kada guring malam selama 14 tahun. Jadi ulama meriwayatkan jika seandainya ada orang soleh masuk ke kampung kita, maka berkat daripada orang soleh yang masuk ke kampung kita tadi itu bisa menguatkan iman orang itu sakampungan berataan. Jadi berkah orang soleh datang ke kampung kita, dan kada kita sia-siakan keberkahan tadi. Keberkahan itu di luar ada tasbih. Bagi yang hendak beijazah, ambil tasbih di luar, beijazah lawan sidin dengan niat mudah-mudahan kita kuat beribadat taat kepada Allah Subhanahu wa taala nang kaya sidin juga. Jadi bagi yang hendak beijazah tasbih, tasbihnya ada di luar. Ada di luar masjid. Ambil tasbih di luar, bawa ke hadapan sidin. Lelakian kah babinian bawa ke hadapan sidin. Minta ijazah tasbih dengan niat supaya kita tadi itu kuat ibadat nang kaya sidin juga. Jadi tasbihnya di luar. Nah, kalau ada salah kata minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.